Baik, jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya ingin berbagi dengan YouTuber. Nah, kali ini saya membuat alarm pintu rumah. Nah, ini bisa ditempatin di pintu, bisa ditempatin di jendela, ya terserah mau ditempatin di mana aja, atau mungkin di laci. Nah, di sini untuk tutornya saya menggunakan klakson motor. Nah, ini sudah saya rangkai, sudah saya sambung. Nah, ini bekas casan laptop yang ada aja, cuman ya jangan dilihat dari bentuknya. Nah, kotak kecil ini anggap aja ini daun pintunya. Ini anggap aja ini daun pintunya, ini anggap aja kusennya. Cuman ya kalau kusen ya nggak setebel gitulah. Cuman ini buat contoh aja. Jadi di sini yang diperlukan itu switch sama saklar manual, terus sumber suara ini saya pakai klakson ya. Kemungkinan kalau ada tamu tak diundang juga dengar klakson bunyi karena baru buka pintu, ya pastinya kaget kan gitu. Di sini ini langsung saya hubungkan ke listrik. Nah, ini terus itu ke adaptor, cuman ini posisi keputus di klaksonnya. Cuman kalau pas sudah dipasang, saran saya sih yang diputus pakai saklar manual yang ini, yang dari arus PLN. Jadi setrum itu mati total, tidak membahayakan pemilik rumah. Karena ini cuman untuk contoh, yang saya potong arus DC-nya yang ke sumber suara langsung. Nah, jadi ini saya sebut ini alarm. Ini yo sebenarnya sih bukan alarm yo, cuman yo lumayan lah fungsinya. Kalau ini bisa bunyi kalau pintunya dibuka. Ini untuk suara ini saya bikinnya nggak putus. Cuman kalau pengen suaranya putus-putus, kalau menggunakan klakson seperti ini ya bisa dikasih flasher motor. Jadi pas bunyi itu bisa putus-putus, nit. Nah, atau mau dipasangin klakson ini dikombinasi dengan lampu. Jadi ada suara, ada lampunya. Nah, atau mau dipasangin suara sirine polisi juga bisa, atau mungkin mau dikasih suara tolong. Takutnya kalau lupa, kalau minta tolong ntar tetangga mikirnya orang itu minta tolong kenapa datang beneran, padahal kita sendiri yang lupa mematikan. Nah, makanya untuk mematikan arus AC-nya di sini ya enggak di sini lah. Ini diputus, jadi kalau kita tinggal pergi atau keadaan kosong atau mau pintu dibuka itu nyala, yo nanti saklarnya dihidupin. Nah, jangan lupa kalau kelupaan yo pintu dibuka sendiri yo bunyi. Nah, di sini posisi switchnya ini saya taruh di sebelah sini. Jadi kalau pintu ini saya buka, nah ini pintu. Kalau pintu ini saya buka langsung bunyi klaksonnya. Kalau ditempatin di bagian sini, ini pintu kebuka sedikit aja udah bunyi. Ini anggap aja di sebelah sini ada kunci. Jadi dekat lubang kunci. Kalau dekat lubang kunci, pintu dibuka sedikit udah bunyi. Jadi si tamu tak diundang belum sempat masuk, klakson sudah bunyi. Tapi kalau di bagian sini,
bagian tengah atau bagian pinggir dekat engsel itu pintu dibuka dikit aja, pintu dibuka dikit belum bunyi ya, semakin lebar bukanya baru bunyi. Cuman ya tergantung switchnya kan gitu. Di sini langsung saya coba, saya buka seperti apa bunyinya. Nah, ini pintu mau saya buka. Harap jangan kaget karena yang bunyi klakson. Ini saya buka langsung. Bunyinya cukup mengejutkan. Anak saya aja kaget kan gitu. Nyampe nangis, apalagi kalau tamu tak diundang. Ini untuk apa? Untuk ini saya buka. Ini saya buka, saya urai bentuknya seperti apa. Ini klakson. Nah, ini tadi saya sambung di sini. Ini arus sudah saya putus. Nah, ini dari pelennya sudah saya putus, saya cabut. Nah, ini bekas laptop. Nah, ini klakson seperti ini. Ini dapat ke adaptor langsung. Yang ini dapat ke switch. Nah, sekarang kita buka bagian switchnya seperti apa, karena ini tadi saya buka dikit aja suaranya kenceng banget nyampe anak saya nangis. Nah, ini kalau untuk klaksonnya di sini saya solder mati. Nah, jadi biar gampang bukanya karena tidak ada soket, jadi ini saya solder mati. Alat-alatnya, bahan-bahannya ini mudah didapat di toko listrik. Ini saya buka, switchnya saya keluarin. Mungkin ada yang pengen tahu switchnya seperti apa. Ini cuman saya lem bakar aja. Ini saya tarik sana. Wong kaget kok malah nyamperin. Nah, tripleknya nyampe ketarik, ini saking kencengnya lem bakarnya. Kalau saya sebut sih lem bakar ya. Tahu di tempat Anda disebutnya apa? Kalau saya bilang itu lem bakar. Mana ya? Untuk menyamakan. Nah, ini yang saya bilang lem bakar. Ini saya bakar pakai korek aja karena saya tidak punya tembakannya. Nah, ini switchnya. Switch ini bisa didapat di toko alat listrik. Nah, nyampe lepas ini. Jadi ini digunakan saklarnya ada dua. Yang satu untuk mematikan langsung, yang satu ini untuk mati pakai ini. Nah, ini switchnya, ini sistem kerja switchnya. Saya yakin sih udah pada pernah lihat. Nah, jadi switch ini bisa ditempatin di pinggir sini, di pinggir sini. Yang penting ini tongolan ini. Ini ada tongolan ini ketekan pintu. Nah, ini nongol nih dikit. Jadi ini ketekan pintu. Nah, kalau masuk seperti ini mati. Kalau pas kebuka seperti ini dia hidup. Nah, tapi ini kakinya 3, bisa ditekan kayak gini, ini nyambung, bisa dilepas kayak gini nyambung. Nah, ini yang bedain kakinya di sini. Sampai jumpa dengan video saya yang berikutnya. Terima kasih telah mengikuti saya. Untuk yang belum mengikuti, mengikuti. Nah, semoga
alarm konvensional ini bermanfaat. Nah, alarm sih tidak mencegah maling, cuman setidaknya ya kalau ada tamu tak diundang ya tahulah kalau pintu kita itu ada yang buka, kan gitu. Terima kasih dan sampai jumpa di video saya yang berikutnya.